Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa abai ummati wa dhurriyyatihi wa jama'a sesama qatum qala sunnati wa qarat tabi'in wa tabi'at bi sanadi wa ala sasara bi sultan musamma wa darajani wa sesama jami' wa sesama kira masih rasul dan wa salam muslimin fatah ki khala gasan kafadir ke kenal belajar ke mengajar ke fatah masyidi ولا سوسن وكم قال محمد عليه وعلى وحبيب الله بن محمد حدث شئلهم الفاتحة الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولا سوسن حكم لله ربنا الموتن كما تعطيك شهور بيدك ساعات كشفات الحبيب صلى الله عليه وسلم ورنا سنة ورنا شريف جاءت وأمرنا من جاء مدد وأمرنا عدة من ورنا جمع أكبر سيد أحمد شهيان سيد أبو سيد أحمد سيد علوي سيد محمد سيد المسجد علي خالق وسلم سيد علوي سيد محمد سيد علوي سيد إمام وبيت الله إمام أحمد مهاجر إمام سناكب محمد ناكب إمام علي ودي جفا صديق محمد الباكر إمام علي زين العابدين سيد محمد سيدنا حسن سيد فاطمة سيدنا علي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شيء لهم الفاتحة يا كلام يا كلام سنة الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم هذا أساس المشرك وذاك سحنا بالفاتحة الجوي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الصراط المستقيم صراط الذين بسم الله الرحمن الرحيم والمقالة السادسة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين والمقالة السادسة والمقالة utawi maqalah as-sadisatu kang kaping 6 wal maqalatu utawi maqalah as-sadisatu kang kaping 6 An Utsman saking Sayyidina Utsman An Utsman saking Sayyidina Utsman radhiyallahu an khamsun utawi 5 hunna khamsun utawi 5 perkara hunna ya khamsun utawi 5 perkara hunna ya khamsun alamatul muttaqinah iku tetengere wong kang takwa alamatul muttaqinah iku tetengere wong kang takwa ruwiyah dan riwayataken annahu sallallahu alaihi wasallam apa setuhune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sinten Nabi ing lafaz la yablughul abdu ayyakuna minal muttaqin la yablughu ora tumekah al abdu sapa kaula la yablughu ora tumekah al abdu sapa kaula ayyakuna ing yen ta ana sapa abad minal muttaqina iku saking wong kang takwa hatta yada'a hingga yen to ninggal sapa abad hatta yada'a hingga yen to ninggal sapa abad ma ing perkara la baksah kang ora ana bahaya apa ma bihi kelawan abad hadaron krana wedi mimma saking perkara bihi iku tetep kalawan ma albaks utawi bahaya
Al-ba'su utawi bahaya rawahu ngriwayataken ing hadis At-Tirmidzi sinten Imam At-Tirmidzi wal Hakim lan Imam Hakim. Awaluha utawi kawitane khamsun. Awaluha utawi kawitane khamsun alla yajlisa iku yen ora lungguh sapa wong. Alla yajlisa iku yen ora lungguh sapa wong illa man angin ing wong. Illa man angin ing wong yasluhu kang bagusaken sapa man. Ilaman angin ing wong yasluhu kang bagusaken sapa man. Yasluhu kang bagusaken sapa man ad-dina ing agama. Ad-dina ing agama. Ma'ahu ing dalem sertane wong. Ma'ahu ing dalem sertane wong. Wa yaghlibu lan ngalahaken. Wa yaghlibu lan ngalahaken. Wa yaghlibu lan ngalahaken sapa man al faraja ing kebungahan. Al farja ing farji. Wa yaghlibu lan ngalahaken sapa man al farja ing farji. Wa lisana lan lisan. Bi ayyam na'aha kelawan yen to nyegah sapa wong sapa man. Ayyam na'aha kelawan yen to nyegah sapa man huma ing farji wal lisan. Bi ayyam na'aha kelawan yen to nyegah sapa man huma ing farji wal lisan an fudulil jima'i saking leluwihane jima'. Saking leluwihane jima' wal kalam lan guneman. Wal kalami lan guneman wasaniha utawi kaping pindhone khamsun. Wasaniha utawi kaping pindhone khamsun idza asabahu ing dalem nalikane ngenani hu ing wong. Idza asabahu ing dalem nalikane ngenani hu ing wong sayun apa suci-wici. Sayun apa suci-wici azimun kang agung. Azimun kang agung minad dunya saking donya. Minad dunya saking donya yarahu mengko nekotaken sapa man. Yarahu mengko nekotaken sapa man hu ing syek. Mengko nekotaken sapa man hu ing syek. Wabalan lan kerusakan. Wabalan lan ing kerusakan. Hasiddatan tegese banget. Wabalan lan ing kerusakan. Hasiddatan tegese sanget. Lisuil akibati krana oloe Lisuil akibati krana oloe pungkasan. Lisuil akibati krana oloe pungkasan wasalisu utawi kaping telune khamsun. Utawi kaping telune khamsun idza asabahu ing dalem nalikane ngenani hu ing wong. Idza asabahu ing dalem nalikane ngenani hu ing wong saipun apa suci-wici. Qalilun kang setitik. Qalil kang setitik minad din saking agama. Iutanama mongko gunjing sapa wong atau nekotaken zalika ing mengkono asabau syai' iutana gunjing atau nekotaken
Dalika mengkon asal syai'un ai ittaqada tegese nekotaken sapa wong ai ittaqada tegese nekotaken sapa wong anna dalika ing setuhune mengkono asaba syai'un anna dalika ing setuhune mengkono asaba syai'un ribhun ikubati azimun kang agung warabiuha utawi kaping papate khamsun la yang melaku iku ora ngebeki sapa wong batnahu ing wetenge wong minal halali saking perkara halal khaufan krana wedi min ayu kholito saking yen to nyampuri hu ing halal saking yen to nyampuri hu ing halal haramun apa perkara haram kama keterangan fil hadis ing dalam hadis al-mutaqaddimi kang dingin wa khamisuha utawi kaping 5 khumsun yara iku nekotaken sapa wong annasa ing menungso kullahum ya sekabehane annas qad naju teman-teman selamat sapa annas teman-teman selamat sapa annas naju ayo khalasu tegese selamat sapa annas minal halaki saking rusak li husni muamalatihim krana baguse pergaulane annas ma'allahi ta'ala ing dalam sertane Allah ta'ala wayaro lan nekotaken sapa wong nafsahu ing awak dhewe ne wong qad halakat teman-teman rusak apa nafsahu ay bidzambi tegese kelawan dosa lisu'i muamalatihi krana olahe pergaulane wong ma'allahi ta'ala ing dalam sertane Allah ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Maqalah al-khamisah, maqalah yang nomor 5. Umar radhiyallahu anhu qala mauqufan alaihi aw marfu'an ila nabi. Jadi hadis maqalah yang nomor 5 dari Sayyidina Umar, beliau berkata annahu qala mauqufan alaihi aw marfu'an ila nabi. Hadis ini ada yang bilang mauquf atau ada yang mengatakan marfu'. Hadis mauquf atau hadis marfu'. Laulah iddi'aul ghaib la syahidtu ala khamsi nafarin
annahum ahlul jannah. Jadi isinya hadis, laula iddi'aul ghaib, jikalau saya mengetahui perkara ghaib, la syahadtu ala khamsi nafarin annahum ahlul jannah. Dari dawuhnya Nabi, jika saya mengetahui perkara ghaib, maka saya akan bersaksi bahwasanya 5 kelompok ini, 5 orang ini termasuk yang ahli jannah. Ya, ada 5 orang yang memang ahli jannah. Ya Nabi, jika saya mengetahui perkara gaib, maka akan bersaksi bahwasanya 5 golongan ini termasuk ahlul jannah. Ya. Yang pertama, al-fakir sahibul iyal, orang fakir yang memiliki keluarga. Bahwa man yaskunu ma'ahu wa tajibu nafaqatu alaihi ka'abdihi wa muratihi wa waladi as-saghir. Jadi iyal, yakni orang yang tinggal bersama orang fakir tersebut, yang mana orang fakir itu wajib menafkahinya, seperti budaknya, istrinya, dan anaknya yang kecil. Jadi orang fakir yang memiliki keluarga, artinya wajib menafkahi keluarganya. Di samping dia fakir, dia juga wajib menafkahi keluarganya. Sangat berat. Jadi orang yang fakir yang memiliki keluarga yang wajib dinafkahi itu termasuk ahli jannah. Jadi enak. Kalau jadi orang fakir ya harus sabar. Intinya sabar. Sabar dalam segala hal, apalagi urusan ekonomi itu harus sabar. Jadi kalau sabar atas kefakirannya, maka termasuk ahli jannah. Terus yang kedua, wal mar'atu aradi anha zawjuha, perempuan seorang istri yang mana suaminya itu ridho padanya. Jadi kalau istri itu sudah mendapatkan ridho dari suaminya, maka istri tersebut termasuk ahlu jannah. Di bagian wanita, bagaimana caranya agar supaya dapat ridho suami? Ya harus melayani suami. Bagaimana caranya istri itu mendapatkan ridhonya sang suami? Jika ingin menjadi orang ahli jannah. Terus yang ketiga, wal mar'atu mutasaddiqatu bimahriha ala zawjiha. Ini perempuan yang mensedekahkan maharnya kepada suaminya. Jadi ketika suami memberikan mahar pada istrinya, jika sang suami mensedekahkan mahar tersebut pada suaminya, maka perempuan tersebut ahli jannah. Jadi tujuannya mensedekahkan itu ya palingnya ingin mendapatkan ridho sang suami. Jadi ada sebagian istri itu yang ketika diberi mahar langsung dikembalikan. Jadi gak apa-apa. Jadi wajibannya sang suami itu memberikan mahar pada istri, tapi gak boleh merampas. Tapi jika diberikan oleh sang istri, ini mas, ambil maharnya, saya berikan sampeyan untuk kebutuhan kita, maka gak apa-apa diambil. Tapi kalau kita merampas itu gak boleh. Kalau kita menerima pemberian istri, mahar itu gak apa-apa, digunakan sehari-hari untuk nafkah, gak apa-apa. Tapi ketika kita merampas mahar yang telah kita berikan pada istri, itu gak boleh. Yang dibolehkan menerima sedekah dari istrinya, ini mas maharnya untuk sampeyan, gak apa-apa. Tapi kalau kita merampas itu gak boleh. Terus selanjutnya wasyahsu ar-radi anhu abawahu wattaib, orang yang mana kedua orang tuanya ridho kepadanya. Ridho wahu biridon walidain, ridho wahi biridon walidain. Jadi ridhonya Allah itu atas ridhonya orang tua. Ini yang penting. Jadi jika orang tersebut sudah mendapatkan ridhonya orang tua, maka dawuhnya Nabi termasuk min ahlil jannah, termasuk orang ahli surga. Maka untung-untung kita yang masih punya ibu, ya ayah. Jadi kalau bisa ya birrul walidain, usahakan gimana caranya dapat ridho orang tua.
Kalau kau ngomong ke orang tua pakai bahasa halus, harus. Dia jangan sampai dah bentak. Wala taqul lahumma uffin. Semai suara. Ayo melanu. Itu dosa, guys. Wala taqul lahumma uffin. Wala tanharhuma. Jangan sampai suara kalian ketika ngomong sama orang tua itu lebih keras. Jangan sampai kecak. Wah, kemagel ya. Jangan ke orang tua pengurus. Begitu kan pegel. Iya, apalah. Itu pegel. Dia punya perasaan. Jangan sampai kecak. Atau bilang, suruh melayan beras. Kok main ML deh, coba sibuk. Nyondor, push rank, ganggu. Gimana? 1 jam lagi, gila. Langsung, ketika orang tua nyuruh langsung. Utamakan orang tua. Yang lain tinggalkan. Yang baik. Terus, watta'ib ma'adzambi. Orang yang bertaubat atas dosanya. Kita masuk ahli jannah. Ruwiya annau qala Nabi Dawu at-ta'ib minadz-dzambi kaman la dzambalah. Orang yang bertaubat atas dosanya seperti orang yang tidak berdosa. At-ta'ib minadz-dzambi kaman la dzambalah. Dia orang bertaubat dan menyesal, istighfar kemudian kaman la dzambalah, seperti orang yang tidak memiliki dosa. Ruwiya annahu qala kullu bani adam khata'un wa khairu khata'ina at-tawwabun. Namanya Nabi, semua bani Adam itu pasti melakukan kesalahan. Pasti itu. Tidak punya Nabi. Kullu bani Adam khata'un, pasti umatnya bani Adam, keturunannya Nabi Adam itu pasti melakukan kesalahan. Wa khairu khata'ina at-tawwabun. Dan yang paling bagus yang dilakukan oleh orang-orang yang salah adalah bertaubat. Jadi kita ya sudah dinas Nabi pasti melakukan kesalahan. Dan kita harus bertaubat, harus segera taubat. Itu harus istighfar. Kanjeng Nabi Muhammad itu beliau setiap hari baca istighfar 70 kali. Istighfarnya selama 7 kali. Jadi ketika kita melakukan kesalahan langsung lakukan amal kebaikan supaya amal kejelekan itu hilang, jadi tempel. Jadi kita melakukan keburukan langsung tempel dengan kebaikan. Karena kita gak mungkin gak melakukan dosa, pasti melakukan dosa, kesalahan. Kalau kita melakukan kesalahan maka langsung taubat yang baik. Ruwiya anna qala Allah afarhu bi taubati ta'ib minaz zam'ani al-warid wa minal akim al-walid wa minad dalil al-wajid faman taba ila mayta suha ansa wa hafili. Allah itu lebih bahagia, lebih suka pada orang yang bertaubat daripada daripada orang yang haus yang menemukan air. Jadi Allah itu lebih suka, lebih gembira pada orang yang bertaubat daripada kita ketika sangat haus menemukan air, orang bahagia juga kan. Jadi bahagia Allah itu lebih daripada itu. Aman hakim, dan lebih bahagia daripada orang yang diberi anak. Ketika diberi anak itu kan bahagia. Tapi Allah itu lebih bahagia ketika ada orang bertaubat. Faman taba ila taubatan nasuha, barang siapa yang bertaubat kepada Allah dengan benar-benar taubat, ansahu wa hu hafidhihi wa jawarihi, maka Allah akan melupakan, akan membuat malaikat mencatat amal itu lupa. Jadi, ketika malaikat mau catat dilupakan, Allah akan membuat malaikat yang mencatat itu lupa kullu khotoyahu wa dzunubahu, melupakan semua kesalahan-kesalahan hamba tadi itu, yang taubat tadi itu. Wal maqalah as-sadisa al-Utsman radhiyallahu anhu khamsun hunna alamatul muttaqin wa alam bisawab. Al-Fatihah.
ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا آمين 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 يا رب العالمين.